I don't know about you people, but I am so tired of flags. And I wrote this poem 10 years ago, I think 2014. All kinds of other wars were going on, but somehow it's nog steeds actueel. It's still going on, and I think this poem, I don't know, I like it. Raising the white flag. Raising a white flag, no, I'm not giving up. Raising a white flag, no, I'm not giving up. Raising a white flag, no, I'm not giving up. Raising a white flag, no, I'm not giving up. Raising a white flag, no, I'm not giving up. Raising a white flag, no, I'm not giving up. Raising a white flag, no, I'm not giving up. Raising a white flag, no, I'm not giving up. Raising a white flag, no, I'm not giving up. Raising a white flag, no, I'm not giving up. Raising a white flag, no, I'm not giving up. Raising a white flag, no, I'm not giving up. In a time where everybody's waving their flags and political colors, I'm raising the white flags. I'm raising the white flag. Draw myself out of this landscape of media, politics and hate. All fighting for their version of truth, but the innocent victims have borders too. I'm just picking up all the pieces of hope that lay scattered on this battlefield, and hope might look like a dead bodies, but the dead bones will live. I will ask for unearthly lungs and unlimited size and breath of a divine voice and tongue to prophesy veins and skin and resurrection to come in until this empty hope vessel will sing again. I'm raising a white flag, no, I'm not giving up. I'm raising a white flag, no, I'm not giving up. I'm raising a white flag, no, I'm not giving up. I'm just picking up all the pieces of peace that were bombed in the West and in the East. Let's drop these weapons into the heat of our love and melt them into art with something useful to plant gardens of Eden in our hearts. And please keep the peace safe, defended with rockets of calmness, guided missiles of mercy, surrendered to endless unity, community as ground control. There were no cheap answers, just expensive lives and souls. There were no cheap answers, just expensive lives and souls. There were no cheap answers, just expensive lives and souls. There were no cheap answers, just expensive lives and souls. I'm giving up, raising a white flag. No, I'm not giving up. I'm raising a white flag. No, I'm not giving up. I'm raising a white flag. No, I'm not giving up. I'm raising a white flag. No, I'm not giving up. Raising a white flag. Plant seeds, not bombs. Make room, not war. No, I'm not giving up. No borders, no nations. Unlimited imagination. No borders, no nations. Just celebrate creation. No borders, no nation. Just celebrate creation. No borders, no nation. Unlimited imagination. No borders, no nation. Just celebrate creation. No borders, no nation. Unlimited imagination. No borders, no white flag. No, I'm not giving up. Raising a white flag. No, I'm not giving up. Dankeschön. All right. The problem is, with a foggy mind, it's really hard to get the poems in your head. Even if I had them in my head, like this one 10 years ago, or this one from a couple of years ago, I keep on rewriting them sometimes and it doesn't help. So that's why I'm reading a little bit of this. So, refugees, vluchtelingen. Somehow it's the most national scapegoat of the Netherlands, or the favorite scapegoat of all Europeans. So I feel this poem needs to be said.
I am a refugee, caught in a loop, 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 loop. I'm a refugee, caught in a loop, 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 loop. I am a refugee, caught in a loop, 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 loop. I am a refugee, caught in a loop, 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 loop. I am a refugee, caught in a loop, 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 loop. I am a refugee, caught in a loop, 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 loop. I am a refugee, caught in a loop, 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 loop. I am a refugee, caught in a loop. Ik ben een vluchteling, gevangen in een loop tussen westen en wetten. Mijn horloge er gelijk op zetten, raak kant nog wel, nesten of netten. Bezoek archiefkast en hal waar het geluid doodvalt. En de liedjes ook om te huilen zo sloom. Ze volgen niet de metronoom van mijn gebroken hartritme. Meer als hartkloppingen. Zo conservaactief dat ze doden met hun blikken. Bezoek archiefkast en hal waar het geluid doodvalt. En de mensenrechten niet mijn rug wensen me de verdrinkingsdood of terug. Ik kom op, ik kom om. En het Westen staat krom van de mensenrechten, maar voor de mijne willen ze liever niet vechten. Terwijl ik geen geluk, alleen vrijheid zoek. Ze lezen Anne Frank de boek, maar duiken weg als ik onderduiken moet. Loop tegen hun dichte grenzen aan van armen en ogen die ooit open hebben gestaan. Zonder bok van Europa, ik heb het altijd gedaan. I am a refugee, I am a refugee, caught in a loop. I am a refugee. I am a refugee, caught in a loop. Proef mijn dagelijkse realiteiten, tijdelijke faciliteiten, ertussenin hangen en gevangen via intense rampen, nu in tentenkampen. Zoek ik naar de juiste documenten, maar mijn duistere momenten en onzeker leven blijven ongedocumenteerd en onbeschreven. Mijn hoofd gevangen in het eeuwig ertussenin. Niet meer daar, maar nog lang niet hier, het gewone heeft geen zin. En ik wil mijn identiteit, maar hun genade springt niet over het hek, niet over de muur. Gaat niet door water, gaat niet door vuur. Laat mij niet aarden, laat me niet luchten. Ik kan deze situatie niet meer ontvluchten. Ik kan niet meer vluchten. Ik ben een vluchteling, gevangen in een loop. Ik ben een vluchteling, gevangen in een loop, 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 loop. I am a refugee, caught in a loop. En mijn verhaal wordt nooit gehoord. Ze zoeken altijd naar een drogreden. Ze ontkennen mij mijn toekomst en negeren mijn verleden. En de terreur waar ik voor week wordt met een pennenstreek vergeten. De paparassen waar ze op broeden, doen verre van het goede. Als vergif voor mijn verademing, een hel voor mijn gezin. De geest is nog wel vrij, maar de letters kunnen doden slaan. Bureaucraters in mijn zijn. Valt er aan het einde van een tunnelvisie nog wel wat te hopen? Is er ergens nog een kier in je hart open? I am a refugee, caught in a loop. I am a refugee, caught in a loop.
refugee caught in a loop, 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 loop. Dank jullie wel. How's everybody doing? Are you doing okay? Ja? Is het achterin goed te verstaan, Marco en de mensen achterin? Hier is ook nog steeds plek, hè? Dus, alright. Ik heb nog een gedicht, uiteraard. Let's do the English one first and then the Dutch one. So, it's a favorite theme of mine. Some poets have written nice stuff about it. Saul Williams is a poet you probably as well know. And he has this poem, Not in Our Name. And I made a Dutch version. And but I have an English version now of this, Not in Our Name. Not in her name, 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 not in her name. Not in her name, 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 not in her name. Not in our name. We believe that it's our responsibility as people who believe we can make a difference, to speak up for the persecuted, to oppose the injustices of any country or political agenda, to fight against the violence of war and its deadly consequences. We are all torn and outraged by any victim and their circumstances. We will not inhale the current of airwaves and its suffocating smoke of propaganda. Not in our name will you declare war and use force. Not in our name will you defile human rights and then disguise them as a good cause. Not by our voices will these war drums be mimicked. Not in our souls we will be your puppets and gimmicks. And not with our feet will we walk all over peace. And not with our hands will we keep others at a safe distance. Not with our fingers will we point at the next man. Not with our minds will we misinterpret and misunderstand. And not with our hips will we dance to the march tunes of the dead. And not with our lips will we beatbox to the lyrics of talking heads. And not with our eyes will we look away or hide criticism. And not with our ears will we stop to listen to the victims. And not in our love will we leave conflicts unresolved. And not by our heart rhythms will we stop beating corrupt systems. And not in any God's name will countries be evilly doomed. And not in any holy name will there be no space and room for the foreigner, the other born from a different womb, just because they're looking for a place to rest their head and heal their wounds. And not even in the name of Krishna, Jesus, Mohammed, Buddha can deadly bombs and shells claim victory over dignity of being and life cells. Nor will we lose our tongues to war and violence. How long before the death toll is accounted for? Peace takes effort, but war costs much more. Inspired to resist with love, we will backfire. Our souls cry in unison of fury, cease fire! We promise resistance and our assistance to resurrect hope.
We pledge our commitment to let our throats explode while speaking up for justice, peace, and freedom we believe in. And listen to that tracks of that underground railroad of another possible world that is coming or soon, or already came, and let everything that breathes cry out. Vrede, vrede, pais, peace, shanti, salam, shalom, Irene, in the name of the keepers of love, creators of hope, spirits of not giving up. We keep the faith alive against the tides and tirades of hate. We keep the future bright. Nans in haar name, Nans in haar name, Nans in haar name. Dankjewel. Last poem. Just something for my throat before it explodes. Is that in my poem? Oh yeah. This is a poem I really tried to get into my head, and I gave up yesterday, kind of. But it's a nice Dutch poem about pacifism. It seems a little bit out of fashion these days, and I'm wondering why. But this is a poem die ontwapent, hoe liefde ontwapent en vrede ontketent. Mens, ontvecht jezelf. Leg je wapens neer. Pak je baby op, doe je kraag los. Verlos je van de nekkende protocollen. Maak je manchetten los. Bevrijd je pols, leg een vinger erop. En voel een hart kloppen. Open je armen om warmte te vangen. Ontkleed je van alle rangen. Salueer je gelijken. Ontspeld je medailles. Maak je blik wijder. Ontknoop het uniform. Ontknoop je maag. Geef ruimte aan de ribbenkast. En adem diep en lang. Smelt je speren en bijlen. Smeet er gereedschap van. Om liefde als saaigoed te verspreiden. Ontbind je kisten, ontstijg je stalen laarzen. Zet je kwetsbare tenen bloot op de aarde. Zet je kwetsbare tenen bloot op de aarde. Ontveten je veteraan zijn. Ontharnas je gelijk. Hou lucht voor de ander in longen. Ontscherp je tong en maak je spraak zacht. Geef honing aan de brokken in je keel. Slik verstikkingen weg. Bevries je hete hangijzers. Ontprikkel je draad van ogen en haakjes. Spons de grenzen vaag.
En gum weg dat lijnrecht tegenover elkaar. Ontvuist je vingers uit de kramp. Open je handen naar de ander. Mens, leg je wapen neer. Pak je kinderen vast. Ontdoor je blik, zet je zonnebril af en spiegel je ogen opnieuw met de ziel. Verberg je wonden niet. Verpleeg ze met de zalf van verzoening. Laat moedig je kwetsbaarheid zien. En breek het gewapend glas uit je bubbels zo hard en maak er kassen van. Waarin dit wisselend klimaat empathie ongestoord groeien kan. En als we landen in elkander, zijn we burgers van het extatische. Elkaars wonderdanen. Met een bindend verdrag van verdragen. Schieten we de ander aan met kogels van knuffelstof die iemand in de kern raken. Wees denktanks van het ontwapenende. Werp bommen vol begrip en ontsteek engelen geduld als granaten. Soldaten op de plaats, rust. Voorwaarts zielen daden, het ander slagveld heeft bouwstenen van leven nodig. Vrijheidsstrijders die liefkozen, die het wij zo wijd mogelijk veroveren. Want we zijn elkaars burgers. We zijn elkaars bruggen. Met vlaggen als leeg canvas en in elkaar overlopende kleuren. We vergelden bewust niet. Krijgers vertrappen de rust niet. Oeroude passies veroveren gebieden. Als we in het ontwapend samen verdiepen. Dan wissen we onze angst voor angst. Geven we acht aan het onbevangene. We marcheren op de cadans van geef vrede nog een kans van. We zaaien voorbij ons geërfde zelf. We planten dromen in elkaars berm. Oogsten zo liefde in de diepte, hoogte en verten. En het licht zal dansen in de scherven van onze gebrokenheid. Liefde is onze nationaliteit. Dat de harmonie weer zal zingen. Een hoopvolle toekomst als een bron mag ontspringen. Burgers, verbind u met hart en ziel. Onze nationaliteit is liefde. En vrede zoekt een leger van lichtgevers die recht rijmen op echt. Ontvoer de oorlog en train, eenheid sterk. Salueer de vrede. Geef liefde acht. Laat je wapens los. En houd elkaar vast. En houd elkaar heel en heel elkaar met houden van. En houd elkaar vast. Liefde ontwapend en vrede ontketen. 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 Doe maar mee. Liefde ontwapend en vrede ontketen. Liefde ontwapend en vrede ontketend. Dankjewel.